This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Hey-ya! Come on, Roach. Come on. Let it rain. Wash the blood from the fields. ก็ว่าแบบพูดตั้งนานลืมเปิดไมค์ปะโถยโอเคอันนี้น่าจะโดนแล้วเดี๋ยวพัดลมโดนทั้งคนทั้งไมค์เลยตายเถอะโอเคประมาณนี้มุมประมาณนี้ได้อยู่ Faster. โชคดีคราวนี้นึกไอ้นี้ได้ทัน Good lad, Master Richard. Yes. This boy. He'd venture out to inspect his grain anytime soon. What for? Harvest is a long way off then. โอเครู้สึกเมียเมื่อกี้พูดอะไร Yes. What is it, Wolf? อันนี้ Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun. Yes. Well, that was more than a fiend. What was that bastard's name? Drugan? May the soil lie light upon him. Things used to be simpler. Monsters were bad, humans good. Now, everything's all confused. Used to be exactly the same. You've just forgotten. Do well not to point up my age. You're near a century old yourself. อายุเกือบจะ100 ปีเลยแม่เป็นวิเชอร์อายุยืนยังไง Got good news and bad news. Good news first. Captain of a Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the griffin for him. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? โอเค
มีข้อมูลเกี่ยวกับกิฟฟิน Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. อันนี้ก็รายงานไปตามอะไรอะตามข้อมูลนะก็นี่เดี๋ยวนะบัคทอนนี่อะไรอะตอนต้นเกมเราต้องไปหาอะไรนะต้องไปหาซื้อจากอะไร Herbalist ใช่ไหมไปหาโทมิราไปซื้อแต่เรามีบัคทอนแล้วแต่แวะไปหน่อยแล้วกัน Later, Vesemir. โอเคคุยแค่หนึ่งอย่างแล้วเสร็จปุ๊บรู้สึกเหมือนเราไปนี่ไง Herbalist ตรงนี้ต้องอะไรให้ทุกคนได้อะไรซึมซับถึงแก่นนะฮะเดี๋ยวต้องเพราะว่าโดยปกตินี่ตอนแรกเราจะแบบไม่รัดมาแบบบอกเวสเมียว่าเรามีบัคทอนแล้วนะคือเราต้องแบบไปหาก่อนคือไม่ใช่อะไรอยากหาเรื่องไปหาอะไรเจ๊ที่คนที่เป็นไอ้นี่เนี่ยแหละที่เป็น Herbalist อะไม่ใช่แล้วคือลือโอเคได้ละสวัสดีโทมิล่า Yes. Ever know เป็นใคร Listen, ever heard of a woman named Claire? Lived around here? Heard of her? A mild way to put it. Claire was a friend. The only person dear to me in all of White Orchard. Until her husband, Volker, quarrelled with the lord of the manor. He then gathered the family and moved out into the woods to start a new settlement. The lord and his retinue rode there to convince them to return. They were to be civil. No forcing, no bloodshed. But you saw. Word is Claire said something about the lord's son, Florian. Something that made the lord furious. But who knows the truth? Lots of misfortune for such a small village. 'Tis so in every village. Even the smallest. You need only ask. But let's not end on a teary note. Here, a bit of solace. อยู่ให้ของเฉยเลยเดี๋ยวเจ๊เจ๊ไม่มีแรงไม่ใช่เหรออยู่ยืนขึ้นมาเฉยเลย Yes? โอเคเดี๋ยวนะ Tell me something about yourself. What's your story? A sad one. Do you know the Temple of Melitele in Alanda? Do I know it? Can't remember how many times I've been there, how many times Mother Nenica stitched me up. We must have missed each other. I started to become a healer under Mother Nenica. I was but 18 when they took me in. An age at which teachings interest one far less than love. There was a boy, Goslav. He'd bare his chest to work. The novices couldn't keep their eyes off him, tripped over their own feet, dropped things. I left the temple for him. We passed a lovely summer together, and then he left. Nenike refused to take me back. My parents uttered not a word, gave me a travel cloak and a small coin pouch. I struggled long to find a place where I'd feel safe, needed, until I finally arrived here. End of story. โดนสรุปก็คือสรุปเรื่องอะไรสรุปเรื่องเจโทมิล่าคือประมาณว่าแบบอะไรทำนองว่าเหมือนโดนฟันแล้วทิ้งนะเสร็จปุ๊บที่บ้านก็ไล่ออกจากบ้านแล้วก็เราหกระเหินมาอยู่ตรงนี้โอเค Griffin do that to her? Delina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? In wartime? Meeting a boy.
The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my bruise can do to help. Try to help ดีไหมคือจะเรียกว่าไงดีบอกเดี๋ยวไปคิวกริฟฟินแล้วกัน I've agreed to kill the griffin. No more victims after I do. There will be, of course. With the griffin gone, others will kill in its stead. Monsters or men. So what do you think I should do? Ply your trade. But don't think you can change anything. โอเคให้ทำตามหน้าที่ของตัวเองไปแต่แบบอย่าคิดว่าตัวเองจะอะไรเปลี่ยนอะไรง่ายๆแม่พูดด้วยแบบบาดใจเหลือเกินมีอะไรให้ซื้อไหม Herbs you're willing to sell? I'm sure I can find something. เดี๋ยวนะ Water Essence อันนี้ Water Essence อีกขายได้แค่10 ขวดเพราะว่าเจมีตังค์แค่นั้นโอเคเรียบร้อยแล้ว Goodbye Farewell Farewell. On that day Take potion to the herbalist What Wait long Potion Yes? Potion for Lena เฮ้ยเรายังสามารถให้ได้อยู่เหรอให้ Got ก็ a ได้วะ potion for Lena. Swallow. First sign of spring. Symbol of rebirth. Fitting as names go. We'll see. Like I said, could harm her. Deeply. Works on me immediately. But I have a faster metabolism. Effects won't appear in her case for a few days. Why'd you choose this in the end? Decided it was better than doing nothing. I like you, Witcher. Here. A small gift. For giving a damn. โอเคให้ให้อะไรน่าจะสวาโลยาเพิ่มอัตราการรีเจนเลือดด้วยความที่แบบอะไรเคยทำเควสนี้มาแล้วนะเลยแบบไม่อยากให้สวาโลเท่าไหร่คือจะบอกผลลัพธ์เลยกันก็คือเราสามารถเอาอะไรนะเอายาเนี่ยไปให้อะไรคนนะ of sweat and blood วัดหนังสืออยู่หนังสือเด้งขึ้นมาได้ไงเดี๋ยวทั้งอธิบายต่อแล้วกันคือด้วยความที่อะไรอย่างที่อะไรเกลอบอกว่าร่างกายของวิเชอร์มันมีอัตราการเขาเรียกว่าไงนะอัตรามีเขาเรียกว่าไงร่างกายมันทำงานแบบมากกว่าคนปกติมีเมตาบอลิซึมสูงแล้วทีนี้มันเลยขับพิษได้ไวทีเนี้ยเวลาใช้ยาโฟโลกับวิเชอร์มันจะเพิ่มอัตราการรีเจนเลือดแต่ในทางเดียวกันมันก็เป็นพิษในขณะเดียวกันมันก็เป็นพิษด้วยแล้วทีนี้มันถ้าเกิดให้คนป่วยก็ไม่รู้มันก็มีโอกาสที่แบบคนป่วยจะแบบแพ้พิษจากยาแล้วตายแทนถ้าไม่ตายก็แบบอะไรนะก็อาจจะรอดหรือไม่รอดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าไงจิตใจของคนป่วยเองด้วยคือแบบยังไงก็แบบคือถ้าปล่อยยังไงก็ตายแต่ถ้าเนี่ยมันก็มีหวังนิดนึงมันก็แบบก็พอได้แหละแต่สุดท้ายผลลัพธ์คือถ้าเกิดอะไรนะเราเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆแล้วเสร็จปุ๊บไปอะไรไปถึงเวเลนแล้วไปแถวอะไรนะพวกนิฟการ์ดไปถึงฐานพวกนิฟการ์ดในเวเลนเป็นอะไรเอบัสซี่หรือเปล่าจำไม่ได้สถานทูตหรือไงเนี่ยแหละที่แบบนิฟการ์ดมันฝึกกันเราจะได้เจออะไรนะตัวแฟนของไอเนี้ย
อย่างนั้นด้วยแล้วเขาบอกว่าเวเลนอะตอนเนี้ยรอดก็จริงแต่เป็นอะไรอะเป็นเจ้าหญิงนิเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลยอะไรประมาณนี้มันก็มาตัดพ้อกับเราว่าไม่รู้จะขอบคุณหรือว่าจะแบบสาปแช่งเราดีเพราะที่เราอะไรนะให้ยาไปอะแทนที่แบบผู้หญิงจะได้แบบไปสบายอะไรเงี้ยแต่ก็นะคือจะเรียกว่าไงเดียทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่าก็แบบเย้ ช่างแม่มเถอะยาแบบยาของฉันแรงนะรับไหวเหรออันนี้นี่ก็เกี่ยวกับนิโครแมนซีน่าจะ of Sweat and Blood มันนี่ไงเกี่ยวกับไอ้นี่อะไรอะหนังสือเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่ไงบักทอนอยู่ๆได้มาเลยเว้ยอยู่ในเควสไอเทมด้วยหนังสืออันนี้ใช่ไหม of Sweat and Blood อันนี้มันก็ว่าด้วยเป็นหนังสือว่าด้วยเรื่องของอะไรนะทำนองว่าอะไรอะหนังสือว่าด้วยมันอธิบายการแบบระหว่างมิติประมาณแบบเหมือนมิติคนเป็นกับคนตายมันโดนแบบขั้นให้แยกอยู่จากกันเนี่ยแต่มันก็จะมีแบบเมดบางคนที่แบบสามารถเขาเรียกว่าไงแหกกฎตรงนี้ออกมาได้ซึ่งก็เป็นพวกเทียนเรียนรู้ศาสตร์ในการเขาเรียกว่าไงนะเป็นเนโครแมนเซอร์พวกเฟกศพอะไรพวกนี้แล้วอันนี้มันก็จะมันจะพูดถึงพวกอะไรพวกวิญญาณอาฆาตหรือที่ในเกมมันเรียกว่าอะไรเรทต่างๆนะอยากอะไรก็ไม่สนใจเดี๋ยวเราต้องเป็นไปดูสนุกเร็วปัดไปตอนirrational need but that longer over break เกี่ยวกับเป็นหนังสือเกี่ยวกับเวทก็คืออ่านปุ๊บจะเพิ่มสารานุกรมเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกวิญญาณอาฆาตต่างๆแล้วก็มีอะไรที่นี่ด้วยเพลทไมเดนเป็นอะไรเป็นขั้นจะเรียกว่าไงเป็นขั้นกว่าของวิญญาณอาฆาตอันนี้จะเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าไงเหมือนตัวนำพาเชื้อโรคไปด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปกลับไปหาเวสซิเมียต่อไม่มีเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วโอเคมาปูกลับมาแล้วแมว Yes? What is it, Wolf? Okay, about the griffin. Been busy with the griffin contract. And? Okay, got some buckthorn. Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss. Standard smells of the countryside. Remember Tretegor? Hunting that zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Okay, เดี๋ยวเรา I'm กับดัก ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already. Other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. โอเคอะไรเวสเมียเลือกสถานที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเวสเมียเดินไปวิ่งไปเลยเหรอไม่ขี่ม้าเอาไปนู่นแล้ว That's it, Roach. ไปนู่นแล้วโคตรไวเวสเมียวิ่งโคตรไวเลือกสถานที่ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเวสเมียทางใกล้สุดมันทางนี้นะโอ้โหเขาชอบอ้อมโอเคตรงนี้เหรอเวสเมีย A stream, amber waves of grain. Charming place. Perfect for an ambush. I know how to choose them. So, ready? โอเค Let's start. Wind's good. Bait's scent will spread quickly. ลูกปั้น Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. แล้วก็ไปหลบอะไรตรงดง So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Kaer Morhen. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. โอเค Hear that? It's close. มาแล้ว Let's go give it a warm welcome. Wait, take this. อะไรอ๋อ ลืมไป ตอนแรกเราจะยังไม่มีคอสโบว์ฮะ A crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. ไออะไร บอกชนะได้จากการเล่นการ์ดเกมแหมเล่นการ์ดเหรอเกม How about that? Always lectured us on the evils, but you're a gambler yourself. Stop talking. Got a griffin to kill. แน่มีแบบอะไรนะมีน้มน้าวให้แบบอะไรไป Watch out. สนใจที่อื่นด้วยเชี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคเตรียมตัวก่อนเยอะใหญ่เดี๋ยวนะคอสโบโอเคยังใช้คอสโบวันเดิมอยู่ไม่ใช่คอสโบอันนี้มันของ It's about to dive. ไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวลืมไปบีสออยเฮ้ยไม่ใช่ดิไฮบริดไอ้นี่ต้องไฮบริดออยโอเคซาวาโลDamn, it's fast. ไวเหรอลุงไวเหรอปุ๊บโอ้เดี๋ยวเชี่ยแม่งบินหนีเดี๋ยวตาม Come on. ต้องตามผมบินไปอยู่โน่นแล้วงั้นโอ้โหมีหลอดเลือดหยดเป็นทางเลยมาชูกันเล็งครับมาพุ่งมาพัดเขาให้แตกเรียบร้อย Not bad. Not bad. Though you could stand to improve some things. ประ For มาณ example,
Upward vertical strike. It's too obvious. But more on that later. Take the Griffin's head to the Black Ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. โอเคเตรียมเอาอะไรอะโทฟรี่กิฟฟินโทรฟี่จึกเขาให้ตัดหัวเตรียมเอาไปส่งแต่ก่อนอื่นหัวกริฟฟินนี่มันเท่าไรได้นะมีโอกาส 10% ที่จะตัดชิ้นส่วนศัตรูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราเอา EXP ตรงนี้นะแถวนี้มีอะไรให้แบบโดอ๋อเราโดไปแล้วโอเคกลับไปหานิฟการ์ดเราบอกว่าค่ากิฟฟินเรียบร้อยแล้วหมูตู้มาก Medallion's humming. Place of power. It's gotta be. เดินผ่านแล้วอะไรอะไอ้นี่ทุกทีเลยเดินผ่านอะไรอะตำแหน่งที่มีอะไรนะหินพลังนี่ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าถ้าเกิดในเมื่อตัวเองแบบอะไรอะไม่ค่อยอยากจะเขาเรียกว่าไง voice over ไม่ค่อยอยากจะพากตอนที่แบบตอนที่แบบซับมันเล่นแล้วเนี่ยจะเอาซับไทยมาไอ้นี่ดีไหมเผื่อแบบคนดูจะแบบอยากจะอะไรเข้าใจเนื้อเรื่องด้วยโอเคไปจึ๊บวัดดีรายงานมาส่ง What the hell is this? Right. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. I didn't know. So, a fool. Damn it, you never learn. Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. Oh, no! By the gods, no! What? ไม่เป็นอะไรอะไม่เป็นมิสเตอร์ไนท์การเลยนะ Dropped your good uncle act. It was no act. I extended a hand to these people. They spat on it. Could it be because it held the sword that killed their loved ones? Tja, a moralist. And what would you do in my stead? Wouldn't ever be in your stead. Tell me why you've come. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Tit for tat. Halt! We are not done. It's yours, this gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. เอาก็ได้มาเรียบร้อยเตรียมแล้วไปกลับไปหาเวสเมียร์โดดปึ๊บทางมึงไปลำบากจังเว้ยตอนนี้EXP 56หน่อยหนึ่งจะยังบวกอะไรพวกไอ้นี่ได้อยู่ไหมวะมารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองมากินชิป
ใช่จะว่าไปเรามีไอ้นี่ด้วยนี่หว่าน้ำยาที่อะไรอะทำให้ดาวเนอร์ไม่ตีใช้ได้ไหมวะน่าจะได้น้ำยาไม่ให้ดาวเนอร์ตีน้ำยานี่ไงสูตรเขาให้อย่าตีเราน้ำยาใช้ไม่ได้ผลสปีดบูทรถขึ้นเรือไม่ได้บัดฟบของอยู่ไหนวะเดี๋ยวทำไมผลยามันมีนิดเดียวเองอะมีระยะเวลา90 วิแม่โจ้นี่มีแค่เนี้ยนะแล้วนี่ก็ปักตอนสวิมมาเว้ยไล่ตูดมาแล้วมาเฮ้ยทันเว้ยมาขึ้นมาบนบกดิแน่จริงขึ้นมาไอ้เสร็จหวดเขาให้crossbow นี้ทิ้งไปเลยแล้วกันบ้าเอ้ยเสียงบั๊กต้องลงน้ำแล้วขึ้นใหม่โอเคถึงแม้ว่าเกมจะนานแล้วแต่บางบั๊กก็ยังคงมีบั๊กบ้างอยู่ก็ยังคงมีบั๊กอยู่บ้างประปรายทางไหนวะทางนี้เปล่า Whoa there, Roach. อ๋อไอตรงนี้ที่อะไร That's it, Roach. เรามาหาของเจ้ยโอเคเรียบร้อยมาปิดชิปเดี๋ยวนะปิดดาบโอเคสแต็กหรือ17ใส่เพิ่มไว้ก่อนเผื่อไว้เวสเมียอยู่ตอนนี้ไงกินอะไรเวสเมียพายเหรอชีสก้อน Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. บอกว่ามีปัญหาไอ้พวกนั้นจ้องเขม็งแบบจะหาเรื่องอะว่างั้นถ้างั้นก็ได้เวลาไปแล้ว Time we were on our way. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. What happened to the lilies? Took him down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. You know shit. They hanged my sister, dragged her out of the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it?
If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to Let my sister go! attending to the birth, and you don't fear the god's wrath. You don't fear it, you cunt! หยุด Leave me be! เอา Recognize this medallion? You know what it means. Back off. You all right? They say witches steal young'uns. That true. What the Emperor promise you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. We ain't going nowhere. And neither are you. แน่จะ Won't back down now. I can see that. โอเคได้เอ้ยไม่ยอมออกไม่ยอมออกไปดีๆก็ออกไปเป็นโฟกละกันหัวขาด It's all right. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. เฮ้ยแม่งหาเรื่องก่อนแท้ So much for not getting involved. Come on, let's go. That brawl, we didn't start it. เย็น Excuses. You've not changed a bit. Yen? How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's... good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. Spent the last 6 months in the saddle. Haven't seen you for 2 years. Can't we take a moment to... Sadly, we cannot. Someone awaits you, Geralt. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys. Or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. I didn't, though I could have. Fine. Guess I'm willing to hear him out. The Emperor of Nilfgaard, Lord of Metina, Ebbing and Gamera, Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. What about you? I'm going in the opposite direction. เดี๋ยวไลฟ์ตัดไปเลยเมื่อกี้You know, had a dream about you recently. Knowing you, it was probably filthy. Just the beginning. But then...
Oof. big. We shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. It must suffice. Thinkamere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair. Cletwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine, do your thing. Tilt your head back, please, and sit still. How goes it? Preparations for the audience proceeding as planned? Yes, General. The gentleman will be more or less presentable. Who's this guy? He a barber too? No. Morvran Voris, commander of the Alba Division. Yennefer's escort. They were my men, all of them. Indeed, were, for none have returned to Vizima, have they? I truly wonder what happened on the road yesterday. Perhaps you could enlighten me. You have time. And a razor to your throat. ถ้าอยากรู้โอเคอยากรู้ว่าอะไรอะลูกน้องตัวเองไปโดนอะไรกันเหรอโอเคบอกวายหัน Wild Hunt killed them. A cavalcade of wraiths dashing across the night sky. These omens of war the peasantry bubbles about. Expect me to believe that. Frankly, I don't really give a damn. Nordlings. We can bathe you, shave you, and clothe you, but teaching you manners, that will be a challenge. Nice meeting you too. Done. Shall I shave him once more, against the grain? No. He himself is very much against the grain. That's enough. Farewell, Witcher. Or rather, see you soon. Good. Now the gentleman may dress. Sadly, I did not receive exact measurements.
If the garments chafe, our tailor will adjust them. เพิ่มโอ้โหชุดสักครู่นะเดี๋ยวขอเช็คไอ้อะไรอะ YouTube ก่อนเมื่อกี้ไอ้สตรีมเหมือนจะหลุดไปช่วงหนึ่งหรือเปล่าอ๋อสตรีมไอ้นี่มันก็ยังสตรีมอยู่ฮะอย่างมันก็บอกไม่หลุดแปลกดีเว้ยโอเคช่างแม่มแล้วกันมาสีแม่งแบบสีทุกอันสีดำหมดเลยแล้วBlack, black, or black? We do not like garish colors in Nilfgaard. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Okay. เดี๋ยวมองบารังบอกโรยีสดูสิด้านหลังมีให้ดูได้ชุดไหนดีวะโอ้ไอ้นี่มันเขาตอนนั้นเลือกชุดอะไรไปว่าชุดซ้ายหรือเปล่าจำไม่ได้ขอเอานี้แล้วกันใส่เชือกเยอะผ้าเดี๋ยวนะพลาสติกผ้าโพกเอวนี่นับเป็นชุดด้วยเหรอแล้วอาวุธตัวไปไหนเนี่ยโอเคมันก็ได้อยู่นะแต่แบบเดี๋ยวนะขอดูอะไรชุดถ้าเป็นชุดเทียบก่อนถ้าเป็นชุดด้านด้านซ้ายตรงนี้นี่กับอันนี้ลายเสือหรือลายไอ้นี่ดีอันนี้โอเคให้ดูสิลายเสือโอเคลายเสือก็ลายเสือวะดูดีกว่าเดิมนิดนึง Black suits the gentleman. Does the outfit satisfy the gentleman? รู้สึกก็โอเคอะ A studded doublet and a sword on my back, that's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes? It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. Confirm. วิธีการอะไรอะวิธีการทำความเคารพบ่าวมันก้มหัวทำความเคารพโอเค Confirm away. Please watch. ยังไง Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. อะไรนะ left right forward left left leg หรือเปล่าleft leg forward right hand 2หรือเปล่าวะใช่ไหมLacking fluidity and grace, but we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. โอเคถูก คือแบบกำลังนึกอยู่จังหวะเมื่อกี้มึง The gentleman will address the emperor only when asked to and using the appropriate title. Your arch magnificency? I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the emperor might not share his disposition. Your majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect.
เค Imgrimi eb art ketzer. Daifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. เปล่า มึงบอก Your Imperial Majesty. Arer eb do order. Evelian namen, vatgen favot. แม่ตอนแรกก็กะว่า So จะโกง many นะ months at Foltest Court. Yet you still haven't mastered the basics of etiquette. Know what they say? Can't teach an old wolf new tricks. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. The wild hunt pursues her. You will find her and bring her to me. Are you sure? Ciri left. Went far, far away. Do you believe I'd drag you here in the middle of a war to discuss a rumor? I think anyone can be wrong, even an emperor. I had forgotten how insolent you can be. I haven't the time to convince you, nor the desire, in fact. Yennefer will do that after the audience. Okay, why me? How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you. More than you customarily receive for a contract. Considerably more. I need information, not motivation. Ciri leaves few tracks. She'll be hard to find. My corps of spies will help you. Count on them and my army, should the need arise. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Mererid! Take him to the sorceress. Did the gentleman not understand? Did I not emphasize adequately that one must bow to the Emperor? Relax. Nothing happened. To the gentleman. But I shall be punished. How? Please keep close and bother no one. We've had enough breaches of etiquette for one day. ก็แบบคือตอนแรกว่าแบบอะไรนะก็แบบจะอะไรทำความเคารพแหละแต่พอบอกว่าอะไรอะตะโกนพอแบบตะโกนใครอะไรจะเรียกว่าตะโกนไหมพูดเบาเสียงดังๆอ่ะใส่ให้แบบให้ก้มหัวเท่านั้นแหละไม่ก้มเลย แชมเบอร์เลนมึงเดินช้าจังวะวิ่งได้ไหมเนี่ยโอเคแชม Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. โอเคเปิดเข้าไป Yes, been transcribed. True authority in Novigrad. From the Novigrad fought for pictures. โอเคเรียบร้อยต้องมานั่งเก็บไอ้นี่ใหม่หมดเทเมเรีย
Royal Lineage 100โอเค You know what? I'll write the report myself. You'll need only ของโดแล้วก็โด What do you mean? Directly out of Nordling? Ambassador ว่าใครวะ Elder Race อันนี้โอเคเก็บข้อมูลไว้เผื่อมีข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพวกสัตว์ต่างๆที่บอทเทิลโอเคGeralt, that tunic. You look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Now do you understand why I'm at Emir's court? And seems we're in the same boat now. Ciri, she's really back? No chance he's mistaken? Look, that's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. So they're our agents now? My, you've clearly settled in quick. Geralt, don't twist my words. I know who Emir is. He started this war and its bloodshed. He had my friends killed. But I haven't any other choice. So please, let's not belabor the pros and cons and instead focus on finding Ciri. All right? Right. Emir said the Wild Hunt's after her. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me, but I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. I've sensed them on my trail, hunting me, for some time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt. Before the Wild Hunt does. The Wild Hunt? What could it want from Ciri? I've no clue, Geralt. Might have written them to ask, but I don't have their address. I know as much as you do. It must be about her blood. Her gift. As for what the Hunt wishes to do with that gift, I'd prefer not to think about it, really. So where's Ciri been seen, exactly? In two places. Velen and Novigrad. The trail in Velen is most promising. You should make that your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords, secret handshakes? None. Sorry to spoil your fun, your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconfirmed reports, rumors. But there you will have the help of our mutual acquaintance. Triss Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do? I shall sail for Skellige. There was a magic explosion there recently, blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Trold. Join me there once you've learned something. One thing before we go. Why didn't you contact me? Didn't need me? Didn't even want to see me? I didn't want to spoil things. I'd heard you and Triss made a great couple. Yen, I'd lost my memory. Really? That's your excuse? Let's drop it, all right? It's not what you think, or it helped me understand how much I love you. I don't wish to hear it. Any of it.
Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. Clock's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to Vel and get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, Yen. Same to you. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me, in one piece. I shall be waiting. Okay. Rồi. หนังสือจะเธอทิ้งจดหมายเฟนเจนาวิโกแล้วก็อันนี้เดี๋ยวนะเก็บได้ไหม Scars healed nicely. โอเค The last wish ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอ่ะอันนี้กลอนมีดปาดวายฮันโอเคชีบูโนตรงไหนมีโดอีกไหมอันนี้โอเคดาบไอ้นี่เยอะเหลือเกินรอนออเก็บไดฟ์ออเรนจบกดผิดอะไรอะAmbassador นี่ใช่ไหม Ambassador Varatra? Yennefer suggested I ask you about current events, the war and so on. Of course. The Emperor's servants should keep no secrets from each other. If you will, let us approach the map. Okay. สงครามเป็น How's the war going? I mean, apart from the fact that Nilfgaard's triumph is imminent. I assume this to be a private conversation. We've no witnesses, so let's dispense with the propaganda, even that shrouded in irony. Our offensive was going splendidly until winter came. Edirn was in such disarray that we encountered no resistance. We had reached the Pontar before the first snows. Only a weakened Kedwin remained, and Radovid's Redania, which had ignored the rest of the North's pleas for help. We thought they'd sue for peace, perhaps even submit to vassalization. We waited for spring, certain of victory. Radovid? Submit? Yes, a vain hope, I agree. Radovid sent no peace envoys, nor did he advance on our positions. Instead, he trudged over the snow-bound Kestrel Mountains and attacked Kedwin, his ally. This attack took the Kedweni by surprise. They were still mourning the loss of their king. Rudderless and dejected, they laid down their arms after a few lost skirmishes and joined Radovid. And so by spring, instead of two weak enemies, we had only one powerful one. What about Kavir? Kavir values its neutrality.
enough not to lend its armies, or more importantly, even its coin to either side. Returning to the war, this spring there was a massive battle in the marshes of Velen. Massive, yet indecisive. Both sides suffered enormous losses, unprecedented even. Radovid has retreated across the Pontar. He's safe for now, until reinforcements arrive from the south. Then Emperor Emir var Emrys will deal with him once and for all. Couldn't you just go home? Save everyone a lot of marching, not to mention a few human lives. I'm afraid the stakes are too high to fold now. We can only go all in. แล้วเหตุการณ์ในเวเลน How do things look in Velen? As bad as ever, perhaps worse. This land never flowed with milk and honey, and now it flows with blood. Armies have swept through it several times, trampling fields, looting granaries, burning villages. Famine grips the populace. So how's ruling that earthly paradise going for you? Not well, to be honest. Our forces are spread thin as it is, and Velen is chiefly swampy forests that are difficult to control. We've had several patrols never return to their camps. Thus, we've temporarily delegated authority in this region to a certain Nordling, a former low-ranking officer in the Temerian army, one Philip Strenger, better known by his nom de guerre, the Bloody Baron. I advise you well. Avoid him. Any news from Novigrad? Is the free city still free? Yes, although everyone knows this won't last. Radovid is in Oxenfurt, and the Emperor is here in Vizima, at Novigrad's doorstep, both. And both require coin and ships, and Novigrad can provide these. Which is why the mood in the city is rather, well, on edge. Meaning? How do men deal with fear? They seek reassurance and scapegoats. The Church of the Eternal Fire understands this perfectly, and so it promises to improve the lives of its flock by pointing out the guilty. Who started the war? Who profits from it? Why, it's obvious. Mages, elves, dwarves, in a word, any and all deviants. I've been stationed in Novigrad for 13 years. First as a consul, then as ambassador. I've seen a great deal. Cruelty, cynicism, greed. But what is happening there now concerns me greatly. Okay, Skellige. What's new in Skellige? Nothing. The islanders pride themselves on that, don't they? Doing everything according to tradition, as their forefathers did. And like their forefathers, they quarrel with each other, pillage, occasionally attack our transports. This is cumbersome, but nothing more. Skellige has always been a footnote to history, and so it shall remain. Sound awfully confident. What if King Bran manages to unite the Jarls? Lead all the clans against your fleet? King Bran is a feeble old man. From what I know, he barely remembers the names of his own vassals. Uniting all might prove difficult. Okay. Thanks for your help. Think nothing of it. May the great sun light your path. Okay. ประตูออกนี่แค่ประตูไม่ใช่ล็อกต้องอ้อมด้วยนะอย่าตายเถอะมา How might I serve the gentleman? ของคืน Returning my things. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. So long. โอเคเรียบร้อยของชุดได้คืนมาแล้วก็ไฟคืนดาบธนูลูกดอกต่างๆ
มาครบนี่ต้องมานั่งใส่อะไรระเบิดใหม่อีกใช่ไหมเนี่ยโอเคระเบิดอันนึงเป็นอะไรวะเดวิลพับไม่ใช่ดากอนดรีมอันหนึ่งแล้วก็มูนดัตอันหนึ่งโอเคประมาณนี้ส่วนโทฟี่เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนจำได้ว่าในนี้มันจะมีคนท้านี่ไงคาแรคเตอร์อันนี้ Ezekiel Gerald Henry Is it true? Northern women bathe but once every 3 moons. โอเคจบด้วยการเล่นเกวนแล้วกันมา Wouldn't mind a few rounds of cards. เกวนกันปะการ์ดตอนนี้มีไม่เยอะมีเท่าที่มีนี่แหละโอเคการ์ดเคลเวเทอร์เดี๋ยวโหพอเจอการ์ดไออะไรพอเล่นเด็กดีมาแล้วเจอการ์ดแบบนี้แบบไปไม่เป็นเลยบ้าอันนี้เดี๋ยวนะฟ็อกนี่มันเรนเข้าไปสปายชิอันนี้มาใบ10ผ่านแล้วกันรอให้มันลง Fighting Frost อุ้ยโอเคไม่เป็นไรเรานี่ใช้อะไรซัมมอนไอ้นี่มาใหม่เอาไงดีมาชุบเอาสปายส่งไปแล้วก็ขอจั่วหน่อยจั่วหาของโอกาสชนะไม่ยากเว้ยคือกว่าจะฟ็อกเรนคอมแบทถ้าไอ้นี่มันลบไปเท่าไหร่ลบไป5เหลือ35เราก็ลบไป5เหมือนกันคือยังไงก็แพ้เว้ยใช่ไหมมี33ลงไปก็เป็น38แพ้อยู่ดีมาอีกรอบเราไอ้นี่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วไม่หวั่นเดี๋ยวนะก่อนอื่นเอาพวกการ์ดที่อะไรที่ attack น้อยๆเอาออก Impeccable Fog เอาออกไปอันหนึ่งเอา Biting Force ใส่ Biting Force ใส่2 อันหนึ่งตอนนี้มีดีคอยแค่อันเดียวบ้าCleaver เอาออกมาอีกสักอันใส่การ์ดไอ้นี่ไปอย่างละ1แล้วกัน
เคเป็นโฟเทสอันนี้แล้วกันมาขอจั่วดีหน่อยเถอะเคมีสปายหนึ่งแต่อันนี้เรนคอมแบทอีกแล้วเหรอเปลี่ยนไม่มีตัวคอมโบเลยเว้ยโอเคมืออย่างนี้ก็เอาวะมาส่งสปายไปจั่วมันส่องการ์ดเลยโอเคเพราะฉะนั้นธนูมานี่โอ้โหแม่มากันซะเยอะเชียมากันเป็นบอยแบนด์เอาไปการ์ดมึงไอ้นี่เยอะจังวะเคยเวเทอร์โอเคสักครู่โอเคกลับมาแล้วเอาอุ้ยเขาลงของใหญ่โอเคโอ้โหใบแรกที่ให้มานี่แบบอะไรเนี่ยแม่ใบดิ้งฟรอสต์ด้วยตรงนั้น10ใช่ไหมลงอันนี้ไม่ได้ต้องลงอันนี้โอเคเราก็ผ่านเยี่ยมชนะได้มาแบบบุดวิดได้อันนี้คือเท่าทุนได้อะไรเนี่ยโฟเทสคุณอ๋อได้ไอ้อะไรกษัตริย์มาเพิ่มเหรอเนี่ยอีโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นการมาอะไรนิฟการ์ดที่เหลือตอนนี้ก็อะไรเดินทางไปเวเลนนะฮะโอเคแลนดิ้งมีจุดเดียวที่ให้ไปโอเค Geralt and Yennefer were reunited, but something even more important happened in Vizima.
Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her at the Emperor's command and Yennefer's behest.ใช้เวลาเดินทาง5 วันเลยทีเดียวเชียวแม้ห่างไกลกันเป็นโยชน์ให้ตายเถอะเรียบร้อย Use of first touch อันนี้ Heart of Stone นี่ได้ตั้งแต่ตอนนี้เหรอโอ้โหแต่แบบเลเวลที่แนะนำ85แม่เจ้าอย่างสูงโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการเล่นThe Witcher Wild Hunt ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับครั้งหน้าเราจะมาตามดูกันนะครับว่าเราจะไปหาอะไรนะไปหาเราจะตามหาตัวซิริเจอไหมแล้วเราจะทะเลถลายไปที่ไหนบ้างทะเลถลายที่ไหนบ้างนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมเฟียสเกมเมอร์ก็ขอลาไปก่อนละสวัสดีครับ